อย่าเพิ่งยุ่งเลยดีกว่า This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. It's a war zone. ดูสิที่นี่เคยสวยงามนะแต่ว่ากลายเป็นเขตสงครามไปเรียบร้อยอย่า That's the Myriad tribe's fortress. Will นั่น they คือ be friends or ฐาน foes? ทัพของ You should head up Myriad there. That way you'll know. แค่ตรงเข้าไปแล้วก็จะรู้เองว่าเป็นมิตรหรือศัตรูโอเคไปสวัสดีฮะ Says they're wary of strangers. They're at war. โอเคงั้นตรงๆเลยแล้วกัน Hopes you have patience. The Sifu can't stop himself from talking sometimes. Let's hope this isn't one of those days. ระวังตัวเองนะพี่ปู่อ่ะไม่หยุดพูดเลยนะฮะเมื่อได้คุยกับใครบางคนโอเคเป็นคนคุยเก่งใช่ไหมได้มาคุยกันวันดีพี่ปู่ฮะไอ้ทิศอาบาลนากินกันมาอยากกินกล้วยแล้ว The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. การรวบรวมชนเผ่าทั้งหลายคือวิธีเดียวที่จะรูปความสงบสุขกลับมา The Sifu is convinced that defeating the Worldeaters and saving the Tree การ of จัด Life การ is the Worldeater เนี่ย only way to make the world a เป็น better วิธีเดียว place. ที่จะทำให้โลกสงบสุขได้นะโอ้มันคือ He welcomes you to the Myriad fort and introduces himself as the tribe's Sifu. พี่ปู่คือหัวห But น้า he ชน was เผ่าใช่ไหม hoping you'd อันนี้ show คือ up. สวย The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has preceded you. แล้วกิลันเต้คืออะไร He heard you took out of date side against the scavengers in Bunker 101. อ่า It seems you believe in helping your next, and that's something you have in common. โอเคเห็นว่า He's convinced you've เขา returned ช่วย for เรา a ช่วยเอาอัป visit เดต and is glad you chose to come here. เขาดีใจที่มา There's ที่นี่นะ something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. เขาสามารถเต้นได้ว่าคุณเป็นคนที่ใจดี The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about Hey. your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. แสดงว่าไอ้ในเรื่องที่เราเล่นผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็มีผลกับสตอรี่ด้วยนะคือเราเขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของมอมม่านั่นเองก็คือเป็นเพื่อนซีกับเราโอเคมอมม่า Your Muma invented Wang Fu. Originally, it consisted of unarmed combat and the 6 weapons: the boomerang, the เป็นคน shuriken, สอนวิ the ชาวัง bow, ฟู the นะ staff, the ก็คือ nunchuk, and the hook and การต่อสู้ chain. โดยใช้อาวุธทั้ง 6 อ The ย่าง Sifu says it's time to set the past aside, at least for now. Unrest is sweeping ที่ the ปู่บอกว่า land, and there are rivals ปล่อย in เรื่องอ all ดีตผ่านไปเถอะนะ directions. ตอนเนี้ยกำลังเกิดเรื่องกลาหลขึ้น Myriad wants unity between the tribes. Their goal is understanding of the greater good and establishing a code of honor. If you believe there's some good in everyone, there's still hope for tomorrow. You'll unite the tribes and defeat the Worldeaters to save the Tree of Life. ได้นี้อาจจะไปหาคนอื่นแต่เนี่ยได้นะเลือกกับเผ่าอื่นอ่ะ ที่เป็นผู้ตรงข้ามกันก็แค่ยูไนต์ก็คือแบบว่าทำให้เขาเข้าร่วมกับเราหรือว่ายอมจำนนแค่นั้นได้ He was hoping you'd join them. You understand that there's no harm in doing good to others. เขาคิดว่า The เธอน่ะ Sifu ควร was จะเข้าร่วม waiting กับ for เขาแน่ something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can unite the other tribes. The one you should coerce first is the Jagni tribe. The Jagni tribe may believe that fear and hatred will lead them to domination. A vanquisition of the tribes and destruction of the Tree of Life won't be the restart they want. It's just an end to everything.
เอาแจ็คนี่เนี่ยเชื่อในเรื่องของความกลัวนะฮะพวกเขาเนี่ยก็แค่หมดทางเลือกแล้วก็จนมุมแม้แต่คนที่เคยต้องการความสงบสุขยังถูกบังคับให้เข้าร่วมสงครามเลยนะไม่มีทางเลือกอื่นหรอกแน่ ยังไงก็สงครามนะแต่ว่าอย่างน้อยสงบกับตัวเองก็พอเลย They might bring them war, but they'll never take away their inner peace. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. โอเคต้องไปยึดดินแดนตรงนู้นตรงนี้He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. ทางเลือกที่จะได้พลังพิเศษ You ก็ both คือจัดการ have เขาแต่ gentle ว่า minds, มันไม่มีทาง so they want to wage a gentle war. A war that bonds as much as it breaks. Tells you เราต้อง not การ to ส be งคราม afraid. ที่สันติ Your fate cannot be taken from you. Claim the rival อยากตัวไป outposts เลย and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've dealt with the rival's outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. โอเคเขาบอกว่าหลังจากจัดการหัวหน้าของเผ่าตรงข้ามได้แล้วเนี่ยก็แค่ค่อยมาคุยเรื่องการแบ่งดินแดนอีกครั้งแบ่งดินแดนกันอีกครั้ง You were all part of the same tribe once, but without ก่อนหน้าเนี่ย Nona there พว as ก a เราเคย guide, เป็นหนึ่งเดี the ยวกันมาก่อนนะ disciples turned on each แต่ other พอไม่มี and มอม formed ม่า their เนี่ย own tribes. ก็เลยพวกลูกศิษย์ของมอมม่า Seeing you ก็เลย brings back แบ่ง his เป็นชน memories เผ่า of the ต่าง old village. ๆทั้ง6เผ่าเนี่ยเป็นไอ้นี่ He เป็นลูกศิษย์ของมอมม่า remembers หมดเลย your kind and unselfish soul and can sense you still have it in you, the will to do good. แต่ว่าเดี๋ยวก็จำได้ Asks you to check out the wares, confident you'll find everything you need here. ค้าขายหรือเปล่า Can sense you want to practice your skills at bartering. Shop sharp. บางคนก็มีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ลับนะฮะลบแล้วกันนะ Thinks Myriad and Netra are evenly matched at the moment. Better beware, that's a mump up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurred. Time is lost on this place, but it evokes a tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer. ถึงแม้เวลาจะผ่านไปแต่มีบางอย่างพิเศษที่อยากให้คุณเข้าไปใกล้กว่านี้ As time passes, memories fade, and sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. Of a long-lost past, like whispers in the wind. ไม่ใช่ว่าคุณเคยเป็นใครแต่ว่าคุณกลายเป็นอะไร Here's someone who takes each day as it comes. นี่คือคนที่นั่งเล่นนอนเล่น He asks how you are today. คงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าว่ายน้ำยังไงได้สอนเลยแอะ
ำอะไรอะลุงตาลุงเงาเงาแก You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. สัญญาว่าจะไปฝึกกับเธอนะ Here's another familiar face with lots on his mind. ก็จะน่าคุ้นเหมือนกันนะดี Asks how you're feeling today. รู้สึก It's your own future you're risking by not caring for the environment. The next generation will pay for the mistakes ถ้า of เกิด the ไม่เก็บข past. ยะแล้วก็คนรุ่นต่อไป You ก็จะ should มีปัญ look หา for things that are recyclable. ต้อง It หา shouldn't ของ take ที่ you too long รี to ไซ find เคิล some. ได้นะ ไม่อยู่แล้วรู้เรื่องอัพไซเคิลไหม They look determined. Better watch out. ระวังนะ He asks you to stop right there and wonders where you think you're going. ตัวฉันเลยไง หาเรื่องเลย He's not scared of anything, least of all you. อ่า There's no way they'll let you pass. อะไร He wants to know who you think you are. คิดว่าแกเป็นใครเนี่ยไม่ต่างกันมากหรอกแม่ He says you're right. ก็พูดถูก Nobody นะ can tell him what he can and can't do, and that includes you. ไม่มีใครบอกให้ใครทำอะไรได้หรอกนะอ่ะหักด้วยดราม่าทะเลาะกันเอาไปแล้ว She asks if you're hurt. เจ็บ What ไหม happened? เกิดอะไรขึ้นเขาอิจฉาผม She suggests that you forgive your enemies. Nothing annoys them more. He knows growing up is hard, การแต่ and ตัวมัน things ยาก will นะ continue to go wrong as you become older and figure out how to make them right. ยิ่งแก่ไปก็ยิ่งลำบาก He และคิดยาก asks ขึ้น if you could help him. Adoro Ansonbara. You might not be ready to take on someone with smarts yet. ยังไม่พร้อมต่อสู้กับใครที่ฉลาดกว่าสิบอกว่าสู้กับดัมมี่เนี่ยพวกมันโง่อะ ว่าโจมตีไม่ได้อยู่แล้วกดติงคุณแม่เอ อ นี่ไง ไม่กลัวดัมมี่อ่ะเจ็บมือเลยเอาโอเค Antoro. Your Muma says you did well today. She's so proud of you. Been working on a present for you, with the help of Gizmo and กำลัง Wiz. ทำของขวัญให้ลูกอยู่ พ่อกิมโม่แล้วก็วิส You should go see him and find out what it is. You've deserved it. จับตะกั่วแตนให้ได้ อันนี้คือของขวัญเลย Catchy. Yep. A piece of Scraptronics like this has built-in old-world tech that makes it a potent communication device. นี่เป็นอุปกรณ์สื่อสารจากโลก It's เก่า called an เรียกว่า automaton, and it's automaton. hardwired to your แล้ว DNA. จะผูกกับ It'll DNA follow wherever you go and see whatever you see. Says a good rest makes you ready. Rest, and you'll find strength for tomorrow. สำหรับดีๆนะสำหรับวันพรุ่งนี้ Nothing could stop Lupa-Lupin from setting the world on fire. ลูปาลูปินก็มานะไอตัวที่เราสู้ทีแรก ขึ้นเร็ว Your Muma urges you to blaze a trail. A burnt kidling will learn to dread fire. วิ่งไม่ได้เดี๋ยว
Give it a last burst and you'll make it. โอเคมีอีเวนต์แบบนี้ด้วยนะ Prateko baba satin. Your Muma says this is it. The time has come. She must fight เธอต้อง Lupa-Lupin. สู้ลูปา This ลูปิน time there's no escape. She can hear him coming. There's nowhere to run to this time. The time has come to stand and fight. ไม่มีที่ให้วิ่งหนีแล้วนะต้องสู้เท่านั้น Whatever happens, Mẹ you ơi, need kể lại to thêm. know she loves you. Mẹ là And lập cương mà. everything she's done has been to Mẹ đã protect you, bọc con luôn your gặp Popsy,พ่อ and those she was chosen to lead. แล้วก็คนที่ She tells you to stay back. This is her fight. It has Trời nothing làm to được. do with you. History has finally caught up with her. ประสาทอะไรเลย Inadab sunka, Katja Dopoluta. She had a life before you were born, you know. Darker and less fun. ชีวิตของเธอเนี่ย Here it เคยมืด comes. กว่านี้ The past coming to haunt the present. อ่ะสุดท้ายก็สู้ด้วยกันเนี่ยเอ้าไอ้น้องก็สู้อยู่นี่หว่าน่าจะตามในเรื่องเลยมาดิตามมันเอ้ย You must go through fire and water to make it out of here. ต้องผ่านน้ำผ่านไฟถึงจะไปที่นั่นได้นะเปรี้ยงเลยอ้าง Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. เราทำได้ว่ายไปหาแม่เกาะ You're in deep surf. Don't make waves. The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. คลื่นจะช่วยพัดให้ไปถึงฝั่งได้ถ้าไปตามคลื่นตามลงมาด้วยโอเคต้องไปเกาะแม่ก่อนนะอ่ะแม่จมน้ำไปแล้ว Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. ความกลัวนั้นสำหรับผู้มีหัวใจบริสุทธิ์ The แล้วไม่จำเป็นต้อง creature ก is ลัว hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. สัตว์ร้ายเนี่ยมันอยากจะล่ามากกว่านี้นะครับไม่มีอะไรหยุดยั้งมันได้โอเค If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. โอเคโยน What you do for yourself dies with you. What you do for การเสีย your สละ kin remains and makes you immortal in their memory. ไปหมดเลย As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness.
It doesn't แต่ mean ความเดียว you'll ดาย forget your past. It simply means you need to move on. ไม่สำคัญว่าจะลืมอดีตหรือเปล่าสำคัญอยู่ที่ว่าต้องเดินหน้าต่อไป The tribe's call. Better watch out. It's no pet. จากป๊อปปี้ฮับได้นะระวังด้วยนะ They couldn't keep it down. Fluff Hulk's on the loose. Namplasinam taut blau. ไม่มีทางเลือกนะต้องจัดการมันนะ You gave them no choice but to take it down, even though they'd planned to take the Fluff Hulk out to the far Fnacky League. แทนที่จะปล่อยมันไป They've จัดการ received พวกเรา news เนี่ย a Ronin had strengthened their ranks and were looking forward to meeting you. A group of Myriad crusaders already headed out to Jagni's Mercadorpus outpost. ผล Look, an emergency box from the old days when... Wow, bet that nut makes a tight fist. โอเวอร์น็อกฟิตนะสามารถต่อยผ่านกำแพงได้ไม่ใช่ดาบแล้วใช้ต่อยกำแพง Toxanol was something called a corporate juggernaut, and our world still bears the marks of the massive ecological catastrophes they inflicted upon the land. The apocalypse they caused was the end of days for their world. But for us, it was simply a beginning.
Tunnels like this still carry echoes from the past. Can you hear it? เอ้ยสวัสดีสเปเชียลแท็กการทำสเปเชียลแท็กจะเติมวังฟูไอคอนนะถ้าเติมหมดก็คือ Activate Super วังฟูสเตทYou make that work. มีหมวกอะ That notice board, filled with the leftovers of used-to-be wants. You're getting close to one of those old Toxanol brick towns. Pay attention. Well, small ones. Places like this were cheap back in those days, and there was plenty of space. Get done with one place, you just build another. เมืองเก่านะฮะโอเค